Цхьа сан пхиъ ненан ваша хилла. Иштта чӀогӀа акхарой дойуш, лоцуш хилла, хӀунда аьлча юучун положени ледара ма хилла эцу хенахь. ТӀаккха и нийсал топ тухуш хилла. И ши акха дац, цхьана а нийса далийта. Цхьа патрон кхуссуш хилла, шайн экономи еш. Тухучу хенахь лопатки кӀел тухий дойура баха акхарой. Хьалла халхан ма хиллай. Хилла де. Юха оцунах иштта и шиъ тӀам тӀе, цкъа арми вахана цӀа веана и шиъ, цул тӀаьхьа тӀам тӀе бахана дӀавайна. И порох шаьш деш хилла. И порох шаьш деш хилла. Саьнгал кхузахь долуш ду, цхьана лаьмнаш бухьера дахьар боху. Тхо цига кхача а ца кхаьчна, тхуна мичахь ду ца хаьа. Порох дак олуш дитт ду, гӀазкхийн маттахь верба ю. Оцу вербин орам хьала а боккхий, иза бага а бой, цунах кӀора а хилийта, и оти-оти. Оцу саьнгал тӀе а тухий, оцу тӀе юху я мох тухуш хилла цара, или берёзовый и цхьа чага гриб ду моьтту. Иза кхехка а дой, оцунах бамба санна хӀума хуьлуш хилла. Бакъал. ХӀа, и кхо хӀума вовшах а тухий, шайн и патронаш, хӀун олу цунах, дузуш хилла-кх цара. ХӀа, хӀа. Иштта болх беш хилла. ХӀа, цӀе порох дар ду? Порох яр ду, хӀа. И кхо компонент яр олар, действительно, ю яц суна ца хаьа. Цара дуьйцуш хезна-кх хьуна? Дуьйцуш хезна-кх суна, даиман дуьйцуш хилар цара. Дак ю хьуна олий, и дитт дуй, дак ду. И дитт гӀазкхаша билгалдаьккхина ду, и оцу тӀера почка бесплодие йолчунна чӀогӀа дика ю аьлла. ХӀинца заз доккхуш ю-кх и, верба дуьххьара заз доккхуш. Уккхул хенахь хуьлуш ю и. Юха даиман хьуна берана а сара цуьнан туха, бежана арадоккхучу хенахь а цуьнан сара туха олуш, иштта цхьа дийцина а, яздина а хӀуманаш ду уьш. ХӀинца и дитт даккхар хьо кхахь элира-кх ахь, и керт доха ца мега аьлла, берёза керт доха мегаш дац, ша цхьалха долург доккха йиш ца хилар аьлла. Дитт хьуна юкъера а даже тхан хадойтуш дацара, тхан баккхийчаьрца со хила ма хиллай. И цо вон дахь олий, и ша дегӀаш долу дитт хьа ма де олар. И керт чу а деана, ахь дӀадоьхчи, цо хьан йолу энерги дӀаоьцуш ю олар. Иштта вай хӀинца дуьйцуш ду, арахь дуй, чохь дуй, и дитт довзаш хила везаш хила. Например, бӀара хадо дезаш мегаш дац, цхьа де а нисдина. Вай дууш долу бӀари, бочу бӀари? БӀара дуй, хьа, и доккхучу хенахь орамаца даккха деза и февраль баттахь. Бутт цӀинлучу хенахь. Цхьа денош ду ма шух ца, хӀа. И хадош денош ду-кх. ХӀинца оцу хенахь оцу дитти и хьесап дан хууш хилла-кх вай дай цу заманчохь. Дукха чӀогӀа хилла. Астамалан Дела. Дукха чӀогӀа хилла, хьала Къуръан тӀера хьахийра ду-кх уьш. Къуръан дешаш ма хилла. Шен халкъ тидамаш хилла хьалха. Халкъ хьекъал хилла. Оцу тӀера ма дай терго еш хилла хӀинца. Сен тӀера схьадо хьуьнах воьдучу хенахь, дитт къайла а доккхий, хьулдой, оцу дитташ ца гайта, диг дуй, цу тӀера дитт дуй, и къайла а доккхий, тӀе горгам хьарчой, букъ тӀе хьалачдой, хьуьнах воьдура олуш ма ду. И сенгара схьаду ткъа гӀиллакх лелор ду-кх иза хьуьнца. Хир ду дера. Ша аьлла цхьа кица а ду олура. ХӀора дийнахь хьуьнах вогӀуш, дитт хадочух ца кхерара ша, и цхьа наггахь хьуьнах вогӀуш, дитт хадочух кхеруш ду ша аьлла бан дитт. Цуьнан Ӏадат ца дойзу де, шен гӀиллакх ма дай хьуьнан. Сиха дитт хадий, дӀавахана, и гӀелвелла дӀагӀур ву, хӀора дийнахь вогӀуш верг, и хелур вац, гӀелур вац, оцо жим-жим ерг хьуьнан йохор ю. Йоьжнарг оьцур ю, мур йоьлларг оьцур ю, тӀаккха шен цу хьуьнан Ӏадат ца дойзучо хьаькхна бух хеза дӀайоккхур ма яй иза. Улле хьалдолуш дитт делахь, иштта и доккхуш хила хир ду, уллениг хьалдалийта. ТӀаккха якъиллаш бен йогӀуш ца хилла. Хьалха чӀогӀа хилла и, хӀинца-м дӀадаьлла. ХӀинца-м дӀадаьлла и шадерг. Лардеш хилла, тӀулг лардеш хилла. Дера хилла. Хин лерам беш хилла. Хилла. Массо а хӀуманна лерамца. Тидам беш хилла, и хи мичара довзур ду царна, и цара тидам беш ца хилча. ХӀинца хьуна хууш хӀоккхахь вайшинний, хӀара кхозлагӀа ду-кх вайшиммо тӀедоккхуш дера ду, дарбане хи. Дарбане вуьшта, цу заманахь хьо жималш дуьйна дайша, церан дайша лелийначух, хьан эс дӀаяздеш езаш ду, юкъ вайши. Хьуна хаьа кхин маса хьоста ду кхузахь, иштта и дарбане? Кхин шиъ ду, иштта догӀа ца диъча, хьан ца кхочу, иштта кхузахь лакхахь ду, и дехьарниг, эс дехьарниг. Оцу лам тӀе болчара а, хӀокхара а дууш, эцу юкъера хи хилла, хӀара а хилла, оху тӀехь тӀекхочий волчара. Юха и хьан далош, хьан лам тӀера охьадогӀуш ма дуй, хьан муха далош хилла. Липа олуш, цхьаккха дитт ду кхузахь. Да, да. Хьех ду, ха, ха, ха. Оцунна тӀера и цӀока яц хьайоккхуш хилла. И ма ю, тховнашна а йохкуш хилла цара. И вообще лелош хилла, и липа дитт дуй, и чохь кадагана посуда еш, шунаш деш, оцунах деш хилла, хӀунда аьлча и беркате ю бохуш. Хьех заза ма ду вай молуш, липовый чай, ха. ЦӀока онкологин чӀогӀа цӀена дика ю бохуш йийцуш ю иш. Юха оцу тӀера и хьайоккхий, и кара, и хӀуй, хотта а хоттуш. И апри деш хилла, апри, ха. И хи чу далуш, вай шлангаш ма ю. Оцу кеппара хьадалуш хилла цара и шайн кед тӀе. Иштта оцу лакха тӀе ваьлчи, тӀедало аьтту болуш меттигаш ю иш.